Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы ҳаспорт адунеи. Ҳара ишәыдаагалоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысыз хра злоу аспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Ашьапылампыл азы КОНИФА аверсиала Европа ачемпионат аҿы Аԥснытәи еизго акоманда Заин Даҭло еилкаахеит 10-ран 20 рзын имҩаԥысыз акьанџь ҭаԥсараҿы. Ачемпионат мҩаԥысуеит Франциа, рашәарамза 9 инаркны 19-нӡа. Ҽак акоманда алахәхои иара убас Аԥснытәи акоманда шазыҟаҵои атәы еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Next team is Abkhazia. Ихыркәшахеит КОНИФА Европа ашьапылампылтә чемпионат иазкыз акьанџь ҭаԥсара. Уи иабзоураны еилкаахеит Аԥснытәи еизго амилаҭтә команда зцыхәмарраны иҟоу. Ҳкоманда гәыԥ B иақәшәоит. Европа ачемпионат мҩаԥысран иҟоуп Франциа, Ницца ақалақь аҟны. Ихацыркхоит рашәара 9 рзы, иагьхыркәшахоит амза 19 рзы. Аԥснытәи ашьапылампылтә милаҭтә команда агәыԥ аҭыҵразы ирыцыхәмаруеит Сикеитәи атәылаҿацәа акомандеи Сапми ашьапылампыласҩцәеи. Ишәгәалаҳаршәоит, ашьапылампыл азы Аԥсны еизго амилаҭтә команда КОНИФА атурнир аҽалархәразы аиҿкааратә хәҭа алагала шашәаз Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз иҳәеит, еизго амилаҭтә команда аилазаараҿы ихәмарраны иҟоу аспортсменцәа Аԥсни уи анҭыҵи иқәгылоу иреиӷьу ашьапылампыласҩцәа шракәхо. Новых команд я пока не вижу, но уровень КОНИФА — это, мы скажем, чемпионата России первой лиги. Это хорошая лига, хороший опыт, и команды, конечно, очень серьёзные. Даже некоторые команды, может быть, там, один-два могли бы играть в высшей лиге чемпионата России. В нашей все сборные, все будут участвовать ребята, которые сильнейшие, да, и будут определять тренера в живой конкуренции, чтобы они приехали, обязательно будут все принимать участие, и кто за рубежом играет, и кто в нашей стране. Будут везде играть лучше. Тренера уже у нас все назначены. Главный тренер национальной сборной у нас Беслан Губля Владимирович. А молодёжной сборной назначены тренера Бжания и Афиндопова. Как и серьёзный турнир у нас начинается, мы их на 2 недели сажаем на сборы. Если чемпионат, они уже будут готовы, а когда не готовы, мы неделю или две их сажаем на сборы и готовимся к международным играм всегда. Атурнир аҟны зынӡа 12 команда рҽаладырхәуеит. Акьанџь ҭаԥсара иабзоураны еилкаауп егьырҭ агәыԥқәа рҿгьы акомандақәа зыцеиндаҭлараны иҟоу. Агәыԥ А аҟны ихәмаруеит аԥшәмацәа Ницца, аҩадатәи Кипр, Сарданиа. Агәыԥ С Аахыҵ Уаԥстәыла, Арцах, Корнуолл. Агәыԥ Д Паданиа, Мраҭашәаратәи Ермантәыла, Чамериа. Иҳаҩсыз ашықәс азы акәзар, КОНИФА адунеи ачемпионат имҩаԥысран иҟан Аладатәи Македониа аҳҭнықалақь Скопиа, аха уи апандемиа иахҟьаны иаанкылан. Усҟан Аԥснытәи еизго акоманда ачемпионат аҽалархәра рылымшеит. Уи зыхҟьаз акоманда ашықәс иалагӡаны КОНИФА ахаҭарнакцәеи дареи аиҩызаратә еиԥыларақәа ахьымҩаԥырымгаз азоуп. Товарищеский матч это мы уже при мне провели с ДНРом, но по техническим причинам 25 или 30 минут мы его не доиграли. Это первая была обратная же подготовка КОНИФА. КОНИФА 2013 шықәсазы еиҿкааз ФИФА иалам аҳәынҭқаррақәа ркомандақәа еидызкыло ашьапылампылтә федерациоуп. Уи хадара азиуеит Пиер Андерс Блинд. Зынӡа адунеи аҟынтә 40 команда рҟынӡа алахәуп. Актәи ачемпионат мҩаԥыргеит 2014 шықәсазы Швециа, анаҩс Аԥсны. КОНИФА аӡбахә анаҳҳәо иугәаламшәар залшом 2016 шықәсазы Аԥсны имҩаԥгаз ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат аԥсуаа ҳадагьы адунеи зегь шаршанхаз. Усҟан ҩаӡара ҳаракыла еиҿкаан ҳәа ахәыршьеит КОНИФА аиҿкааратә гәыԥ. Зегь реиҳа ихадоу Аԥснытәи еизго акоманда адунеи иачемпионцәахоит. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьемал Гәыбаз далацәажәеит Аԥсны ашьапылампыл аҿиараҿы имҩаԥгаз аусқәеи раԥхьаҟа иҟарҵараны иҟоу атәы. Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат акәзар, ҳазҭоу ашықәсазы еиԥҟьарада ишымҩаԥысуа иҳәеит. У нас есть национальная сборная и молодёжная сборная. Молодёжную сборную мы щас её создали. Это ребята у нас до 19 лет. Одна команда будет наша играть, по городу Сочи будет играть, а другая команда будет наша играть, ну, высшая студенческая лига, я имею в виду в чемпионате России. Сейчас начнутся товарищеские игры. Потом 19 марта к нам приезжает Академия «Зенит». Это наши детишки, я имею в виду, будут играть с ними товарищеские игры, а «Зенит» приезжает в количестве около 200 человек. Будут игры, мы им предоставим все свои условия, мы постараемся их хорошо встретить и провести турнир. И в этом турнире, который ребята самые перспективные, это, говорю, за детский футбол, который всё начинается с детского футбола, чтоб самых лучших ребят они забрали себе в Ленинград. И мой друг Рубен Альбертович Татулян подарил мне поле, которое уже идёт, уже начались работы предварительные в Цандрыпше, и мы должны там очень красиво, аккуратненько построить стадион. 2011 шықәса ашьапылампылтә хҭысқәа, иара убасгьы егьырҭ аспорт хкқәа рыла еибеиахап ҳәа агәыӷра рымоуп ҳтәылаҿы аспорт знапы алаку зегьы. Аԥсны ашьапылампылтә лига ахада Витали Федоренко ихатә гәаԥхарала имаҵзура аанижьит. Иара ари аҭыԥ аҿы 2013 шықәса аахижьҭеи аус иуан. Аԥсны ашьапылампыл аҿиаразы иааԥсара дууп. Уажәы Витали Федоренко аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы аспорт ҟәша аспециалист хадас аус иуеит. Амҵәышәымпыл азы Аԥсны еизго аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа ркоманда мышқәак раԥхьа Лабинск имҩаԥысуаз аспорт аветеран Нина Луценко илызкыз атурнир аҿы аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Аиндаҭларақәа рҿы рхы аладырхәит зынӡа хә-командак. Инарҭбаауа аинформациа шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы. Атурнир иалахәыз 2005 шықәса рзы ииз аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа роуп. Зынӡа еицлабуан хә-командак: Маикоп, Лабинск, Еиск, Аԥснытәи еизго ҳакоманда, иара убас Аԥснытәи акоманда Крылья Абхазии. Еизго ҳкоманда имҩаԥыргеит ԥшьеиԥыларак, урҭ рахьтә ҩба ириааиуеит, ҩба рҿы иаҵахоит. Ҳкоманда ҳапандемиа иахҟьаны ҳазыҟаҵарақәа шымҩаԥырымгозгьы, алҵшәа бзиа ҳаадырԥшит. Азыҟаҵаҩ Николаи Гущин иажәақәа рыла, ари аҩыза алҵшәа ҳкоманда иаанамырԥшӡацызт, иҳаҩсыз ашықәс азы ари атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ ауп иааныркылаз. Мы первые годы, которые приезжали, на очень хорошем уровне проходил турнир. Там приезжало очень много команд. Первый год было прям 10 команд. Мы заняли последнее место. Мы только начинали, команда была начинающая. С каждым годом всё мы крепли и крепли, становились сильнее. Но, к сожалению, пандемия не дала нам хорошо подготовиться на этот турнир. У нас не было возможности тренироваться, так как все залы были закрыты. По возможности мы бегали на улице, занимались на открытых площадках. Вот, ну, грубо сказать, что мы были не особо подготовлены, и физически мы были вообще не готовы к этому турниру, но, тем не менее, нас пригласили, и мы не могли отказать, потому что мы этот турнир постоянно посещаем, и они всегда зовут Абхазию. Ну, я доволен своей командой в целом. Мы сыграли неплохо, с учётом, что мы не были на 100% готовы, и физика это сказывалась, потому что уже буквально на второй игре, как будто вот, как, знаете, у телефона бывает, батарейки сели, они просто не могли ходить, они пешком ходили по площадке. Это было заметно. Мы начали очень хорошо, там небольшой был разрыв. Честно говоря, отсутствие роста, а в баскетболе это очень важный элемент, потому что в баскетбол играют великаны, как говорят, это все большие игроки. И у нас всегда проблема и нехватка — это рост. Но девочки, несмотря ни на что, они нашли в себе волю, силу, показали хороший класс. Но опять-таки повторюсь, что у нас не было уже физической подготовки хорошей, и это сказывалось на площадке, потому что мы не успевали в защите, мы не возвращались обратно, мы от того, что мы уже были уставшие, попадание и процент броска падал, мы не могли нормально забивать. То есть если в первой игре мы играли с хозяевами турниром, мы за счёт трёхочковых бросков, грубо говоря, мы и выиграли этот матч. А вот уже в последний день, ну, ничего не шло. Вот девочки как могли, что могли, из себя всё выжимали, но не хватило. Но уже к третьей, четвёртой четверти, вот к третьей четверти уже как будто я думаю, что всё, мы уже проиграем. Но всё равно они находят в себе силы. Мы доходим до минимального, всего 2 очка остаётся. И вот, ну, не хватило какой момент. Может быть, сказать, что и удача была на ихней стороне, и что-то пошло не так. Ну, бывает, это спорт. Сегодня они выиграли, завтра мы. Это всё нормально. Ахәмарҩцәа қәыԥшцәа ракәзар, ари аҩыза атурнир аҽалархәра гәахәарыла ирыдыркылеит. Дара фынтәуп рхы аладырхәуеижьҭеи. Амҵәышәымпыл ахь ирымоу абзиабара убаратәы иҟоуп иаадырԥшуа алҵшәақәа рыла. Даара исгәаԥхоит ари аспорт. Ари сара раԥхьатәи стурнир акәын. Даара исгәаԥхеит аӡӷабцәа ишыхәмаруаз, урҭ даара ибзиоуп, саргьы сыхәмаруан, ҳара ҳаиааиуан, аҩбатәи аҭыԥ ҳгеит. Дыҟоума убри аҩыза амҵәышәымпыл асҩы, абри еиԥш зыхәмаруандаз ҳәа ҟаларц иҭаху? Леброн Џьеимс, уи Амҵәышәымпыл дыхәмаруеит, NBA доуп уа. Уа дыхәмаруеит, ибзианы даара исгәаԥхоит. Тәыла иалагало аԥкрақәа ирыхҟьаны, ҳакоманда ҳахәмарҩцәа ҳразыҟаҵара ҳаанкылан, аха еиуеиԥшым атурнирқәа рҿы Аԥсны ахьӡ аҭыгаразы, аԥхьахә агаразы аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа аҳауа цқьаҿы рҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Ҩышықәса ҵуеит амҵәышәымпыл сыхәмарижьҭеи, исгәаԥхоит, бзиа избоит. Ҳаиуан, ҳаԥон, адәахьы аус ҳуан, амҵәышәымпыл ҳахәмаруан, ишҳалшоз аус ҳуан. Уа ҳхы ибзианы иаҳарԥшит, актәи амш аҽны хәмаррак ҳаман, ҳаиааит, аха хәыҷык ҳамч ҳамаӡамызт, избанзар ҳҽазыҟаҵарақәа маҷын, узыҳәан аҩбатәи аҭыԥ ҳгеит. Акоманда иаанарԥшыз апрофессионалтә хәмарра иабзоураны, лаҵарамзазы Нарофоминск имҩаԥысраны иҟоу Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҿы аиааира агара иадҳәалоу жәларбжьаратәи атурнир ахь ааԥхьара рыҭоуп. Акоманда аҳәаанырцә имҩаԥырго ҳаиндаҭларақәа рҿы адгылара рырҭоит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи аҳҭнықалақь адепартаменти. Еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рзын UFC аверсиала адунеи ачемпион Хабиб Нурмагомедов аепидемиатә ҭагылазаашьа анеиӷьхалак ашьҭахь, Аԥсны аҿар ҳаспортсменцәа ҳамастер-класс дирбаразы ҳтәыла даҭаарц игәы иҭоуп. Абри атәы иҳәеит Аԥсны агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа рфонд ахада Едгар Гәазаа. Урыстәыла иҟоу аԥсуа қәԥаҩцәа хҩык Москва ҳабла Раменск ақалақь аҿы имҩаԥысуаз атурнир аҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Асланбек Гәармиеи Баграт Пандариеи иахьтәи медалқәа рыҽрыԥсартәит. Марат Кәакәасқьыр иааникылеит ахԥатәи аҭыԥ. Ари атурнир зхы алазырхәыз Урыстәыла зегь реиҳа иӷәӷәоу ақәԥаҩцәа роуп. Иара Урыстәыла ачемпионат ахь алԥшааратә турнируп. Аԥсуа спортсменцәа рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуеи раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи реилкааразы ҳара скайпла ҳаҽимааӡеит Асланбек Гәарамиа. Бзиара умаз, Асланбек, ушԥаҟоу? Бзиара убап, Аслан, зегь бзиоуп. Уаҳзалацәажәа ааигәа атурнир имҩаԥысуаз аан ухы ахьалаурхәыз, уаҟа иҵегь уара уда ҽа ҩыџьа аԥсуа ҷкәынцәа акы рхы аладырхәит, аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Изакә турнирыз убри, уаҳзалацәажәа? Атурнир мҩаԥысуан город Раменск аҿы, Московская область, чемпионат Московской области, хҩык аԥсуаа ҳаҟан, ҩыџьа аԥсуаа, Пандаи Кәакәасқьыри, урҭ 70 килограмм аан иқәԥон, аӡәы ахԥатәи игеит, аӡәы даиааит. Сара сықәԥон 86 килограмм, актәи аҭыԥ аанскылеит. Уи чемпионат Московской области, отбор ҳәа иашьҭоуп на Центральный федеральный округ, ЦФО. Дальше убри Центральный федеральный округ ашьҭахь ицоит чемпионат России. Уажә мчыбжьык ала ҳцараны ҳауп чемпионат ЦФО ахь. Нас ушьҭа Урыстәыла ачемпионат ахь. Уи атурнир аҟны шаҟа аиԥылара мҩаԥугеи уара? Сара имҩаԥызгеит ԥшьба. Ԥшьԥыларак имҩаԥызгеит, уажәы исгәалашәаӡом иахьынтәаақәаз аҷкәынцәа, аха ҳзал аҟынтәигьы аӡәи сареи ҳаиқәԥон. Уаҳа егьырҭ аҷкәынцәа ахьынтәи иқәгылаз сгәалашәаӡом. Рыԥшьбагьы рҿын уара аиааира угеит, иудаҳныҳәалоит. Иаҳзеиҭаҳә уҩызцәа шаҟа аиԥылара мҩаԥыргаз, урҭ рхы шаадырԥшыз атәы хәыҷык инарҭбааны. Сҩызцәа хԥа-ԥшьба раҟара урҭгьы убыс имҩаԥыргеит, за выход в финал ҳәан иҟоу астадиаҿы еиқәшәеит дара Кәакәасқьыри Пандариеи, нас Пандариа иааира ааникылан, афинал ахь дцеит, уа афинал аҟынгьы даиааит. Егьи Марат Кәакәасқьыри уи ахԥатәи аҭыԥ азыҳәан дықәԥон, ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Уажәы Урыстәыла ачемпионат ахь шәахьырышьҭуа, уаҟа актәи аҭыԥқәа згаз заҵәык ракәу ицо или аԥхьахә ҭыԥқәа згазгьы уахь ицо? Уахь аԥхьахә ҭыԥқәа згазгьы ицоит, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкылаз қәагьы аҩбатәи, актәи аҭыԥ аанызкылақәазгьы ицон. Шәара шәыҽшԥазыҟашәҵо уи атурнир, шәазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи? В обычный режим, ус, прямо убри атурнир ахь азыҳәан ҳҽазыҟаҳҵаӡом ҳара, ҳзадача чемпионат России Бурятиа иаҟало, убри ахь ҳҽазыҟаҳҵоит. Уахь иаҳа, нас, иагҳархома, иацаҳҵома, убрахь ауп ҳахьҽазыҟаҳҵо конкретно. Егьыс арҭ атурнирқәа уахь ҳҽазыҟаҳҵаӡом, обычный режим ҳахьҽазыҟаҳҵо убыс ҳцаны ҳақәԥоит. Сара уажә иахьынӡаздыруа, ЦСКА аспорт хан аҟны шәҽазыҟашәҵоит, шәара усоума? Ааи, иашоуп, ара ЦСКА клуб аҟны ҳҽазыҟаҳҵоит. Уажә уаҟа азыҟаҵаҩыс иумада, насгьы аԥсуа ҷкәынцәа шаҟаҩык шәҽазыҟашәҵо уа? Аԥсуа ҷкәынцәа ааҩык раҟара ҳауп. Ислам Калавиа аҟны ҳҽазыҟаҳҵоит. Абра Москва ҳааижьҭеи иара иоуп иҳамоу тренерс, уажәыгьы абра ҳауп. Уажәы Урыстәыла ачемпионат мҩаԥысран иҟоуп, убри аҽазыҟаҵара шәаҿуп шәара, уи ашьҭахь уаҳа аиндаҭлара ҳәа акыр шәазыԥшума? Урыстәыла ачемпионат ашьҭахь шьҭа хәыҷык ҳаԥсы ҳшьоит, избанзар шықәсык ҵуеит, уахь аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Нас Урыстәыла ачемпионат ашьҭахь аҩныҟа ҳцоит, ҳаԥсы ҳшьоит, нас, ну, ҳаԥсы ҳшьа ҳәа мчыбжьык. Уигьы ԥсшьараӡам, пробежкақәа, футбол, ана-ара зынӡа аҩны унатәаны уԥсы ушьаргьы ҟалаӡом. Аҩныҟа ҳәа арахь Аԥсныҟа аума уахьаҿу? Ааи, Аԥсныҟа. Аԥсныҟа, нас еиҭа арахь, убыс еиҭа атренировкақәа ҳрылагоит. Иҭабуп, Асланбек, идуӡӡаны, ақәҿиарақәа уҩызцәагь уаргьы шәаԥхьаҟа шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиарақәа шәзыԥшызааит, аманшәалара шәыцзаап. Иҭабуп идуӡӡаны. Абзиараз. Абзиараз. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Мраҭашәаратәи афедералтә округ аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа рҿы аԥсуа спортсмен Самуил Џьынџьиа актәи аҭыԥ ааникылеит. Иара дықәгылон Адыгеиа Ареспублика ахьӡала. Зынӡа атурнир иалахәын 18 шықәса иреиҳам 100-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Самуил азыҟаҵаҩцәас иман Игор Бираиеи Мираб Ҳашбеи. Даҽа ԥсуа спортсменк Лери Ҵәыӡба аҩбатәи аҭыԥ иҽаԥсаитәит. Ари атурнир аҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ҳаанызкылаз ирнаҭоит алшара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабрақәа рхы алархәра. Ихьанҭоу атлетиказы Анапа имҩаԥысуаз Краснодар аԥхьахә агаразы аицлабрақәа рҿы зыкапан 90 кьыла иҟоу аспортсменцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Аԥснытәи аспортсмен Евгени Странатко. Иара 167 кьыла шьҭихит. Зынӡа атурнир иалахәын 170-ҩык аспортсменцәа. Евгени азыҟаҵаҩыс димоуп Иасон Кьахьба. Жәабран 23 рзын имшира ҳазгәеиҭоит Гагра араион аҿареи аспорти русқәа рзын аилак ахантәаҩы, ашьапылампыл азы КАНИФА аверсиала адунеи иачемпиону, Европа аџьаз медал згахьоу, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Асҭамыр Цәышба. Ҳара ҳредакциа ахьӡала изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамш, инапы злаку аус аҿы аихьӡара дуқәа. Жәабран 18 рзын имшира ҳазгәеиҭон анапылампыл азы Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, аолимпиа чемпион, ԥшьынтә Европа иачемпионхахьоу, хынтә адунеи ахраҿа згахьоу Владимир Дорохов. Шәахәаԥш Асида Саӷариаԥҳа аспортсмен изылкыз анҵамҭа. Владимир Дорохов 20-тәи ашәышықәсазы адунеи аҿы абаҩхатәра злоу иалкаауа анапылампыл асҩы ҳәа дыԥхьаӡоуп. Аҟаза анапылампыл иҽазыҟаиҵо далагеит 1967 шықәсазы Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҿы. Раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Роберт Делиниан иоуп. 70-тәи ашықәсқәа рзы Владимир Дорохов дықәгылон анапылампыл азы Аԥсны Автономтә Республикеи Қырҭтәылеи еизго ркомандақәа рыхьӡала. Қырҭтәылатәи Буревестник, Урыстәылатәи ЦСКА, иара убасгьы Ленинградтәи Автомобилист ркомандақәа рзы дыхәмаруан. Дорохов иқәыԥшреи иеихьӡарақәеи бзианы игәалашәоит анапылампыл аҟаза Олег Лакрба. Убри сара даныздыр, 1970 рзы дыздырт, дызбеит сшыхәыҷыз. Класс ааба-жәба рҿы дтәан. Ашьҭахь ихәмаррақәа зегьы лҵшәа ду шилҵоз убратәы дыҟан. Иара итренер, итренер ду Роберт Артиом-иԥа Делиниан иоуп дзааӡоз. Ҽаӡәгьы диааӡеит Делиниан, олимпиатә чемпион Лиугаила ҳәа. Усҟан ицхәмарқәоз ыҟан, даара аҷкәынцәа бзиақәа ыҟан. Гагратәи ҩыџьа аҷкәынцәа ыҟан, Шевцов ҳәа дыҟан, Протасов ҳәа даа, Доҭатәи Агрба ҷкәынак дыҟан, Аҟәатәи Смирнов ҳәа дыҟан. Даара команда ӷәӷәан, Қарҭааи Аԥсни ианеицхәмаруаз 3-2 ҳәа аарлаҳа Қарҭаа аиааира ргон. Ну, ацхыраарагьы ҟарҵон. Убас иҟалеит шықәсык 1951, 52 рзы сара Аԥсны еизго акоманда аҿар аҷкәынцәа сахадыргылт. Қарҭ аспартакиада ашҟа изгеит. Убраҟа даара ақәҿиара ду ааирԥшит, ахәмаррақәа дгәарҭеит, ашьҭахь Қырҭтәыла еизго акомандахь дыргеит. Устәи СССР аҿар рыхәмаррақәа рышҟа далахәын. Ашьҭахь дгәарҭан, Қарҭҟа дыргеит ашкол даналга. Уа шықәсык, шықәсыбжакы дыҟан, аха изымчҳазаап. Ашьҭахь Урыстәыла дырбан, дыргеит. Владимир Дорохов еизго Асовет Еидгыла акомандазы дықәгылон 1975 шықәса инаркны 1982 шықәсаанӡа. Уи ахьӡала данықәгылоз 80-тәи ашықәсазы аолимпиатә хәмаррақәа рҿы аиааира агоит икоманда. Иара убасгьы иара дызлахәыз акоманда ҩынтәны адунеи иачемпионхоит. Даҽа ҩынтә адунеи ахраҿы иаиааиуеит. Ԥшьынтә Европа ачемпионцәа ҳәа ахьӡ дырҳауеит анапылампыл азы еизго СССР акоманда. 184 сантиметра дыҟан иаура. Иԥшра, ну, абри, ишԥоуҳәари, ирҳәалоит, Аполлон ҳәа рымҳәои, абас деихусаланы дыҟан. Ашьҭахь Иапониа ахәмаррақәа ахьыҟаз, адунеи, чемпионат мира ахьыҟаз, убра иреиӷьӡоу ахәмарра ҳәа даларԥшит. Символический сборная мира дақәшәеит. Иара Иапониа, иара ихьӡала иҟарҵеит аклуб. Клуб имени Дорохова ҳәа. Уи хьӡ дууп, уи СССР аҟынтәи уаҩы дҟамлаӡацт уи еиԥш. 1974 шықәсазы Дорохов анапылампыл азы Асовет Еидгыла дачемпионхоит. Уи ашьҭахь Аидгыла ачемпионатқәа рҿы бжьынтәы ҳараӡәны даԥсахоит. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Асовет Еидгыла ачемпионцәа рыхраҿақәа иҽаԥсеитәит. Ленинград акоманда аилазаараҿы данықәмаруаз Владимир 1975 шықәсазы жәлар рыспартакиадаҿы аҩбатәи аҭыԥ агоит дызлаз акоманда. Дорохов инивыргыланы иҟан, Протасов дыҟан, Шевцов дыҟан, Гәынба Рауль ҳәа дыҟан Гәдоуҭатәи, Леиба Аидин ҳәа дыҟан. Аха инарымгӡеит, Қарҭаа ирган, ҩымчыбжь мызкы иаанхон, ибналан иаауан, ирҭахӡамызт. Абас ауп ишыҟаз. Владимир Дорохов дахьықәгылозаалак ихәмаррала азыҟаҵаҩцәа деицгәарҭон, аԥхьарагьы ирҭон ркомандахь. Аԥснытәи акоманда ахьӡала данықәгылоз Дорохов мааныла дҳамхны дыргарц иашьҭалеит, аха сара ҳазыҟаҵаҩ уи иҵысхит, иҳәоит Олег Лакрба. Ростов ахәмарра ыҟан атурнир, уи ашкол ҷкәынцәа, школ ҷкәын сара Аҟәа данҭаз ашкол. Убасҟангьы са дызгеит. Сара сахагылан уи акоманда аиҳабы атренер иадзымцаӡеит, са сыргеит. Убра ҳахьыхәмаруаз аиааирагьы аагеит, дгәарҭеит иара. Аамҭа ахәмарра нҵәеит, аамҭа ахәыҷқәа реизгара, амашьына ҳақәтәараны ҳаҟоуп, дыҟаӡам. Анахь ҳҳәеит, арахь уара ари дырӷьычзар ҟалап ҳәа сгәы иаанагеит. Ҳазынгьы ҳаибаран ашьҭахь даҳԥшааит. Уабаҟаз анса, ана Ростовтәи атренер Зинович ҳәа дыҟан, дысгәалашәоит, тренер дуун. Ани диԥхьан диган, хәыҭхәыҭла диацәажәон, дигаразы уахь, арахь уи Ростовҟа ҳәа. Ростов усҟан Асовет тәылаҿы ачемпионат аҿы ахԥатәи аԥшьбатәи ргон. Ну, дижьоит ҳәа далагеит. Ашьҭахь сҳәеит, уара акрак ҟоумҵааит, уара ухатә тренер Аҟәа даанхеит, сара шәаазгеит, шәсырхәмар шәызгеит, нас иара уисҭароуп. Нас иара Аҟәа унаганы унисҭалакгьы, уа иаҳәа, абас, абас ҳәа. Уажәы урӡот, урӡаргьы ҟалоит ара, сҳәеит. Тренер агәнаҳа иқәумыршәын, сҳәан. абас даазгеит. 1986 шықәса инаркны 1991 шықәсқәа рзы дықәгылон азыҟаҵаҩ ахәмарҩы ҳәа Финлиандиа акоманда ахьӡала. Хара имгакәангьы Финлиандиа дачемпионхоит. Уи ашьҭахь ачемпионат аҿы аҩбатәи аҭыԥ агоит иара дызлаз акоманда. 2006-2007 шықәсқәа рзы диасуеит Санкт-Петербургҟа. Уаҟагьы актәи алигаҿы ихәмаруаз ахацәа ркоманда азыҟаиҵоит. Аԥсны мамоу, уахь данца ахәмаррақәа уахь даанхеит. Уи ашьҭахь ампыл асра анкаижь, Питерҟа дист. Питер дахьыҟаз аҳәса, абри пляжный волейбол ҳаҟоуп, аҳәса ркоманда дахагылт, убра дыҟан. Уаагьы ақәҿиарақәа иман. Еуа, Питер дахьцаз уа дыҟоуп, дцәырҵӡом џьаргьы. Аимадара ыҟаӡам, зынӡа дахьыҟоу ителгьы ҳамам. Дҟалап ҳәа ҳгәыӷуазаргьы, уаҩ дҳамаӡам уажәы, иара иеиԥш. Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Владимир Дорохов иеихьӡарақәа ҿырԥшыгас иҟаҵаны, ҳтәылаҿы анапылампыл зҽаӡыԥхьалаз рацәоуп. Владимир Дорохов иеихьӡарақәа рзы ианашьоуп Урыстәыла анапылампыл аҿиараҿы злагала ду ҳәа аҳаҭыртә дырга. 2013 шықәсазы Урыстәыла зегьтәи анапылампылтә федерациа далнакааит аолимпиатә хәмаррақәа рҿы аиааира агараҿы злагала ду ҳәа. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.